Hello guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Hey guys, ayisinengxaki entsha. New problem. Nangamasela ana-double standard. Umntu akafuni nje noba yintoni. Uyayazi into ayifunayo. Le video ibitrenda kwi-social networks. Eli sela lizoba iiteki. Uyabona uba liyaphikha liyatshuza le nto liyifunayo. Zikhona ezilapha ekuqaleni. Hayi akazifuni. Ayinoba ayiyo le ntsipho ahlamba ngayo. Uyazishiya ezisekuqaleni ulandele eziphaa kude. Ubuyamqaphela kule video naye unxibe ezeNike. Uyazazi into ayifunayo uba ufuna ntoni. Into nayo kuzixelela uba andizuyithenga ndizayoyithatha mahala. Tyhini bethuna neli sela. Zikhona nezilapha phantsi kulo mgqomo okhwele kuwo, zikhona eziphaa. Nazo akazifuni, mjonge ujongile. Uyazibona uba zifunayo zikude. Angatsali umgqomo la uzise ngaphambili nje. Nanku etsala imophu. Utsala imophu bazotsala ngazo ezi azifunayo. Xa ujonga ke phaa kuni ndibona into emileyo phaa uba ngutshomi wakhe. Ikhona into engathi imile phaa bukona. Uthi uyayijonga ingathi ngumntu. Bendithi ngutshomi wakhe ke lwana umile umlindile. Lazitsala ke isela elizifunayo. Liyazijampela elingazifuniyo liyatshuza mntakabawo. Abantu abangafuni ungena eshophu kodwa umntu uyayazi into ayifunayo uba unxiba ntoni yena. Yini angawi akhe ayothi bhum phaa phantsi kule nto ayenzayo. Azo-explain uba ebesenza ntoni in the first place. Abantu abanje abanestandard, abane-double standard. Uthi somxelela uba mhlawumbi usebenza eShoprite somxelela uba kuyaqashwa. Abuze uba kurholwa malini, umxelele uba uzawurhola i-4.5. Angawufuni loo msebenzi athi zii-peanuts kodwa akasebenzi. Umntu unestandard nje kodwa akananto. Une-double standard kodwa akananto. Inyoka ipera sayiphetheyo yeyesibini le. Sayipere yesibini la akuyo ngoku. Yokuqala ipera ithathe wayiminca lapha kuyo emathangeni. So yeyesibini le, ezi zilapha ekuqaleni afikelela kuzo zezi angazifuniyo mntasekhaya. Hayi umntu uphazanyiswe zizinja, izinja zimbhaqile. Waendapha efumana ipere eyi-1 wayiwisa yeyesibini ebesathi uyayizama uyiwisile enye yayo. Enye wayishiya phaa phezulu uphume nepere eyi-1. Ke ngoku into endixaka laa nto ime phaa ekoneni bendisithi ngumntu hayibo. Nantsi idlula laa nto bendisithi ngumntu itshomi yakhe limlindile le. Kodwa ndiyazi uba yintoni. Iwinile ke isela lihambe nayo ipere eyi-1 liyonxiba okanye liyothengisa. Lona ke wesibini ebeyoqhekeza ngoku udiniwe umntanabantu. Hayi uthi mandibe ndiphumla. Uyajingisa iinyawo zakhe uphumlile mntaba uthatha ixesha lakhe. Akazuzirasha noba uzoqhekeza makazuzirasha. Ibhreyiki ikhona, ayikho indawo engenabhreyiki. Ibhreyiki ikhona ndawo yonke ke nasekubeni ebuseleni ibhreyiki ikhona. Umntu akhe aphumle. Heyi hayi bayavuya abanye abantu. Bayavuya abantu abangafuni ukwenza nto. Umntu ufuna uthatha iinto zabanye abantu. Xa umnikazi indlu kangavela uzawufafela into yakhe. Amdubule ambulale ambulalele into yakhe. Yho hayi bethunana into esikuzo esiphila kuzo. Umjonge ude aswaye bucala. Oh hayi Nkosi yam. Comfortable nje uthatha into engeyoyakhe engabhilongi kuwe. Umntu wayeyisebenzela uyisebenzele nzima. Hayi. Hayi guys mandiyibeke apha le video bendithi makhe ndize ndizonibonisa into esiphila kuzo. Thank you for watching. Till next time. Bye bye. Wonke aphelile. Usathane ujamba ama-fence. Mais je crois qu'il va se niquer ce qu'il Usathane ujamba ama-fence. Amaqina wonke aphelile. Jongile mina kuyabaleka. Uyabaleka, uyabaleka. Jongile mina kuyabaleka. Il est bloqué. Il est bloqué. Uyabaleka, uyabaleka. Usathane ujamba ama-fence. Amaqina wonke aphelile. Usathane ujamba ama-fence.
Imposible.